En aquellos días, el huerto de mi abuela era pequeño, pero las verduras siempre estaban frescas y abundantes, suficientes para alimentar a toda la familia durante las temporadas difíciles. Lo curioso es que ella no necesitaba fertilizantes químicos ni herramientas modernas. Solo con cosas que parecían desechables de la cocina, una pizca de guindilla en polvo, heno, un poco de agua de cocción de verduras, creó secretos de jardinería que todavía hoy me asombran. Hoy os contaré esos primeros trucos, métodos antiguos que pueden cambiar la forma en que veis vuestro propio huerto. 1. Espolvorear guindilla picante para ahuyentar animales. Recuerdo claramente que cada vez que sembraba, el huerto de mi abuela solía ser visitado por gatos callejeros o conejos salvajes. En lugar de tender redes o construir vallas caras, ella simplemente esparcía una capa de guindilla en polvo alrededor de los bancales de verduras. El fuerte olor a capsaicina hacía que cualquier animal se mantuviera a raya. Gracias a eso, las débiles plántulas estaban protegidas como por un muro invisible. Con solo una pizca de esa especia común de la cocina, mi abuela mantenía segura toda una temporada de verduras. 2. Cubrir la tierra con hierba cortada. Cada tarde de verano, cuando la ayudaba a recoger la hierba recién cortada, mi abuela no la tiraba como solía hacer la gente. La extendía uniformemente alrededor de la base de las verduras, convirtiéndola en una capa protectora para la tierra. Esa capa de hierba mantenía la humedad en los días calurosos, impedía el crecimiento de malas hierbas y, al descomponerse, devolvía a la tierra valiosos nutrientes. Me sorprendía ver cómo los bancales de verduras bajo esa cobertura estaban mucho más verdes que otros lugares. Lo que parecía un desecho resultó ser el secreto para que el huerto estuviera siempre lleno de vida. 3. Cultivar en pisos para ahorrar espacio. El huerto de mi abuela no era grande, pero siempre tenía suficientes verduras frescas para toda la familia. El secreto residía en cómo ella los organizaba con destreza. Las plantas altas como el maíz o los guisantes trepadores se intercalaban con verduras bajas como la lechuga o la col. La sombra de las plantas altas ayudaba a las verduras de abajo a no espigarse tan rápido, manteniendo las hojas tiernas frescas por más tiempo. El huerto de mi abuela parecía un pequeño bosque, con cada capa de plantas entrelazadas protegiéndose mutuamente. Precisamente esa sencilla planificación convertía el pequeño terreno en una fuente inagotable de alimentos. 4. Remojar las semillas en agua con sales de Epsom. Antes de sembrar, mi abuela solía remojar las semillas en un recipiente con agua tibia y un poco de sales de Epsom. Yo, con curiosidad, le pregunté una vez, y ella solo sonrió y dijo: «Las semillas son como las personas, si se les da un empujón, germinarán con más fuerza». Y de verdad, las semillas que ella remojaba siempre germinaban rápido, las raíces se clavaban profundamente y las plántulas eran robustas. Esa sencilla sal blanca, en sus manos, se convertía en la medicina que iniciaba una temporada de abundancia. 5. Convertir botellas de plástico en espolvoreadores de abono. En un rincón de la vieja cocina, mi abuela siempre guardaba algunas botellas de plástico usadas. Tomaba un clavo al rojo vivo, le hacía pequeños agujeros en la tapa y lo convertía en un práctico espolvoreador de abono. Cada vez que aplicaba abono orgánico, solo tenía que agitarlo suavemente, y los granos de abono caían uniformemente como la lluvia sobre los bancales. Aún recuerdo mi asombro al ver cómo una botella de plástico desechada se convertía en una herramienta tan útil. Ella decía: «En el huerto, nada es inútil, solo hay que saber cómo usarlo». 6. Usar rollos de cartón para semilleros. Cada vez que le quedaba un rollo de cartón de papel higiénico, mi abuela no lo tiraba, los cortaba en trozos, los colocaba en una bandeja y ponía tierra y semillas dentro. Cuando las plántulas eran lo suficientemente grandes, plantaba todo el rollo de cartón directamente en la tierra, permitiendo que las raíces atravesaran la capa de papel en descomposición sin sufrir daños. De esta manera, las plántulas no sufrían el shock del trasplante y crecían más sanas. Un rollo de papel que parecía desechable, en sus manos, se convertía en el inicio de toda una temporada de verdor. 7. Cultivar lechuga bajo la sombra de plantas altas. Recuerdo claramente los bancales de lechuga del huerto de mi abuela, siempre verdes y con hojas tiernas y crujientes. Su secreto era plantarlas bajo la sombra de plantas altas como el maíz o las judías.
La sombra de arriba ayudaba a la lechuga a evitar el sol intenso, a no espigarse rápidamente y a prolongar el tiempo de cosecha. El huerto de mi abuela era como un hogar natural, donde las plantas grandes protegían a las pequeñas, creando juntas un ecosistema próspero sin esfuerzo adicional. 8. Almacenar agua de lluvia para regar el huerto. Cada vez que caía una lluvia de verano, mi abuela colocaba rápidamente cubos de madera bajo el alero. Esa agua de lluvia cristalina la guardaba para regar las verduras. Decía que el agua de lluvia no contenía químicos como el agua del grifo y era fresca, por lo que las plantas la absorbían mejor. Recuerdo aquellas mañanas temprano, mi abuela regando los bancales con agua de lluvia fresca. Las hojas de las plantas temblaban como si dieran las gracias. Esas gotas de agua del cielo fueron las que mantuvieron vivo el huerto a través de muchas estaciones secas. 9. Cortar botellas de plástico para proteger las plántulas. En los primeros días de siembra mi abuela siempre se preocupaba de que las pequeñas plántulas fueran arrastradas por la lluvia o el viento fuerte. Tomaba botellas de plástico desechadas, las cortaba por la mitad y las ponía boca abajo sobre cada planta. En un abrir y cerrar de ojos, todo el huerto de plántulas tenía docenas de mini invernaderos protectores. Dentro, el calor y la humedad se mantenían estables y las plantas crecían rápido y fuertes. Recuerdo aquellas mañanas, al quitar las botellas, ver los brotes verdes erguirse llenos de vida, mi corazón se llenaba de admiración. 10. Separar la pila de compost con semillas. En un rincón del huerto, mi abuela dedicaba una pila de compost separada para malas hierbas y residuos del jardín que contenían semillas. Ella decía, hay que separarlas para que, cuando la temperatura en la pila de compost sea suficientemente alta, las semillas se destruyan por completo, y así al mezclarlo con la tierra más tarde, no salgan malas hierbas por todas partes. Y de verdad, gracias a esa precaución, los bancales de verduras de mi abuela rara vez se veían invadidos por malas hierbas. Un trabajo silencioso, pero que mantenía el huerto siempre limpio, ordenado y lleno de vida. 11. Mezclar ceniza de madera con pozos de café. Después de cada vez que encendía la estufa de leña, mi abuela solía recoger la ceniza de madera y mezclarla con los pozos de café usados. Espolvoreaba esta mezcla alrededor de la base de las verduras y todavía recuerdo la sensación de asombro cuando, pocos días después, los bancales se veían mucho más verdes y vigorosos. La ceniza aportaba potasio para tallos fuertes y los pozos de café, ricos en nitrógeno, ayudaban a que las hojas fueran más verdes y exuberantes. Dos cosas que parecían basura, en sus manos, se convertían en una valiosa fuente de nutrientes para todo el huerto. 12. Sistema de goteo con garrafas de plástico. En los días de sol abrasador, cuando la tierra se agrietaba, mi abuela no se preocupaba de que las verduras se marchitaran. Cogía garrafas de plástico, les hacía unos pequeños agujeros en el fondo y las colocaba junto a la base de las plantas. Cuando ella vertía agua, ésta goteaba lentamente, empapando gradualmente la tierra. Así las raíces de las plantas siempre estaban húmedas, sin riesgo de encharcamiento. Una vez vi cómo sus hileras de verduras resistían toda la estación seca, y entonces comprendí la destreza y la visión a largo plazo de esos trucos aparentemente simples. 13. Esponja en el fondo de la maceta. En las pequeñas macetas de verduras que mi abuela ponía en el porche, solía colocar una esponja en el fondo. Gracias a esto, el exceso de agua se retenía lo justo, la tierra no se secaba demasiado rápido, y las raíces de las plantas no se encharcaban. Las plántulas en las macetas, por tanto, siempre estaban frescas y lozanas, incluso en los días más calurosos. Me sorprendió ver cómo algo tan simple como una esponja podía mantener las plantas sanas a través de tantas estaciones difíciles. 14. Comer flores y semillas del huerto. Mi abuela siempre me enseñó, en el huerto no desperdicies ninguna parte que se pueda comer. Las flores de calabaza las recogía cuando aún estaban amarillas, las rellenaba y las freía, siendo deliciosas y nutritivas. Cuando las semillas de girasol maduraban, las tostaba para que toda la familia las picoteara en las tardes de verano. Todavía recuerdo ese sabor, la dulzura sencilla del huerto, y cómo mi abuela aprovechaba cada parte de la planta para alimentar a la familia. 15. Vasos con boca ancha para trasplantar plántulas. Cada vez que mi abuela trasladaba una plántula a un nuevo bancal, nunca rompía las raíces ni dañaba el tallo.
Su secreto era usar vasos con boca ancha. Cuando las raíces aún eran jóvenes y débiles, colocaba el vaso sobre la base de la planta y con habilidad levantaba todo el cepellón, trasladándolo a su nuevo lugar. La planta se mantenía intacta, sin sufrir ningún shock por el trasplante. Yo observaba sus manos trabajar con suavidad y precisión, y así entendía la delicadeza de cada uno de esos viejos trucos de cultivo. Ku Bon Shua Kwa Ban Goai, No Ben Hung, Chua Bao Gyokan Nongwon Rao Shan, Ban Song Mai Trong Ki Uk, Toi Nu, Mot Min Chung, Cho Sukheo Leobatri Tuejiandi. Desde una pizca de guindilla picante, un puñado de heno seco, hasta un tablón de madera o una vieja esponja, mi abuela convertía cosas comunes en secretos para mantener la tierra siempre llena de vida. Esos trucos no solo nutrían las plantas, sino que también sembraron en mi corazón una lección. A veces, la sostenibilidad y la felicidad provienen de esas cosas antiguas, aparentemente pequeñas, pero que perduran a lo largo de los años.